Vaše preosveštenstvo, časni oci, braći i sestre, danas smo se okupili da proslavimo 635. Vidovdan od onog usudnog dana kada je srpsko carstvo propalo. 6 vekova se sećamo ovog dana kao velike pobede, jer zemaljsko je za malena carstvo, a nebesko je večno i doveka. Okupili smo se ovde da evociramo malo uspomena na kosovske junake i na sve one koji postradaše braneći veru pravoslavnu i slobodu zlatnu. Mi smo se okupili ovde, daleko od otadžbine, da ne zaboravimo i da mladima prenesemo da bi oni naučili. Sada molim vas da ustanemo za himnu. Bože pravde, ti što spase od propasti do sad nas, čuj od sad naše glase i od sad nam budi spas. Moćnom rukom vodi brani budućnosti srpske brod. Bože spasi, Bože hrani srpske zemlje, srpski rod. Bože spasi, Bože hrani srpske zemlje, srpski rod. Složi srpsku braću dragu, na slavdičan slava grad. Sloga biće poraz vragu, a najjači srpsku grad. Nek na srpskoj blista grani, bratske sloge zlatan plod. Bože spasi, Bože hrani srpske zemlje, srpski rod. Bože spasi, Bože hrani srpske zemlje, srpski rod. Vaše prosveštenstvo, visokoprepodobni oče izumane, časni oci, draga braći i sestre, pobeda Lazareva. Tajanstvena knjiga iz Jerusalima podnosi se na potpis svakome od nas, draga braćo, svakog dana kroz cijelo zemljodreblje. Pri tom nam stavljaju uvijek dva ista na izbor. Na jednom je listu ispisano nebesko carstvo Hristovo, a na drugom je napisano zemaljsko carstvo Iroda, Pilata i ostalih čije ime legion. Svako ima da se opredeli slobodno i svesno, ili poći kroz dug i zagušljiv tunel cvetnom polju, gde sunce ne zahodi, ali pak kroz kratki perivoj sumporni tunel, gde vekovni sunčevi zraci ne nazivaju dobro jutro. Kratkovidi i malodušni, lakomo potpisuju ovaj drugi list, privolevajući se carstvu zemaljskome. Oni se boje carstva nebeskoga, jer ne mogu da mu pogledaju na početak, a hvataju se carstva zemaljskog, jer ne mogu da mu pogledaju kraj. Opasnost često navlači masku prijateljskog osmijeha, mališan ostavljen u zelenom polju sa zelenim jezerom u pogibelji je, jer ne vidi dva zelenilano jedno, niti vidi granicu i razliku među njima. Slast i njen ponor obučeni su u isto ruho, zato se slast čini neukom, oku nedogledno duga. Purpur zemaljske slave i požar ove, sve purpur za lakomstva. Šta znači prevoliti se carstvu zemaljsko? Znači povesti se trenutku ugodnošću tela, a protiv principa duha. Tajna evanđelska je jedna od najdubljih, najplemenitijih doživljena i posvjedočena našim narodom kroz istoriju od Kosova do danas. Nije li narod Lazarev onda izgubio svoj zemaljski život koji mu se u naše dane otvara?
a da je onda narod Lazarev zažalio za svojim smrtnim životom, da je sijao krst Hristov, da budu zgaženi bez obrane, strašno ih pomisliti. Narod bi taj odavno ugnjilio u svojoj slabosti i ništavilu, izgubio bi sada oba carstva i oba života. No Lazarev narod je razumeo onda knjigu Jerusalimsku, svetu knjigu sudbe, kao što je razumeo njegov vladar. I privolevši se carstvu najviših ideala, odneo je besmrtnu pobedu stradanjem i smrću svojom. Poklonimo se zato žrtvi svetog Lazara. Njegovo privoljenje carstvu nebeskome znači celu jednu religiju. Ta religija Lazareva danas je potrebna narodu kao i uvek. Jer gle, istina znači da sa Hristom dolazi i pobeda. Ona znači da nema sumnje velike žrtve za pravdu Božju. Znači još da je i sada, kao i u početku, pred našom slobodom, ujedinjenom nacijom otvorena knjiga koja dolazi s neba kroz Jerusalim sa večito istim pitanjem gde ide stutnjem kroz sve dane svetske istorije. Kome ćeš se privoleti carstvu, ili voliš carstvu zemaljskom, ili voliš carstvu nebeskom? Čitajte svoju istoriju kako valja i vidjet ćete sav je zakon Božji urezan u njoj, krupnim slovima kao ognjenim kedrima. Piše Gospod zakon svoj, da bi ga i malo nepismeni u duhu mogu čitati. On ga je napisao da bi oni koji dođu da sude i pevaju o vama i delima vaši mogli reći isto što je rečeno svetom caru i njegovom narodu. Sve je sveto i često bilo i milome Bogu pristupačno. Molitvama svetog vladike naše, Gospod Isus Hriste, naš pomiluje nas. Amen. Sini jarko sunce sa Kosova, ne damo te zemljo duša nova, ne damo te zemljo Nemanjića, obilića, braće Jugovića, ne damo te zemljo Nemanjića, obilića, braće Jugovića, siđe Srbi kao Jugovići, za krst časni na Kosovo ići, da odbrane zemlju blagodatnu, za krst časni slobodu zlatnu, da odbrane zemlju blagodatnu, za krst časni slobodu zlatnu. Od Kruševca, Prizrena, Cetinja, Dubrovnika, Knina, Nevesinja, Savale, Lovćena i Šare, kliče srpstvo, ustani Lazare, Savale, Lovćena i Šare, kliče srpstvo, ustani Lazare, dok je peći, dok je Dečana, Gračanice i Kazimestana, ne damo te raskrslo Kosovo, najsvetije polje Srbinovo, ne damo te raskrslo Kosovo, najsvetije polje Srbinovo. Kosmet je jedna reč. I zemlju što delite, morate da znate. Možete nam uzeti i poslednju nadu. Na dva dela srce, čak da pocepate, u njemu je kosmet u jednom komadu. Vi ste Bože rasveti sveti, srpska zemlja kroz oblake leti, leti preko nebeskih visina, krila su joj Morava i Drina. Zbogom prvi nerođeni sine, zbogom ružo, zbogom ruzmarine, zbogom leto, jeseni i zimo,
odlazimo da se ne vratimo. Na tri sveto i na tri sastavno, odlazimo na Kosovo ravno, odlazimo na suđeno mesto, zbogom majko, sestro i nevesto, zbogom prvi nerođeni sine, zbogom ružo, zbogom rozmarine, zbogom leto, jeseni i zimo, odlazimo da se ne vratimo. Kad je draga da odlazim čula, za kapak mi nebe zadenula. Kad je draga da odlazim čula, za kapak mi nebe zadenula. Zbogom prvi nerođeni sine, zbogom ružo, zbogom rozmarine, zbogom leto, jeseni i zimo, odlazimo pa da pobedimo. Stigo pismo piše sultan knezu Lazaru, da mu dade zemlju svoju i Gračanicu, da mu dade ključe grada cara Dušana, da mu vojska pije vode oko Prizrena. Čika Lazar gleda svoju lepu milicu, krajem oka traži sina i Mezimicu. S desne strane stoji Miloš, savite za dva, gledajući mu ikonu knez odgovara. Ne dam zemlju cara Dušana, ne dam deco ni kamena s dvora njegova. Čekam njega ja na Kosovu, pa nek uzme moju glavu, ne dam Srbiju. Letu Miloš velikonu ispred Lazara, on poziva u molitvi svetog Zosima. Neće sultan vodu piti pokraj Prizrena, ne damo mu ni kamena cara Dušana. Tebi kneže zavedajem, nek zapamte svi, pašće sultan ispred tebe pre nek padneš ti. Za tebe ću i kršćasni život predati, pa ćemo se svi na nebu večno sastati. Ne dam zemlju cara Dušana, ne dam deco ni kamena s dvora njegova. Čekam njega ja na Kosovu, pa nek uzme moju glavu, ne dam Srbiju. Čekam njega ja na Kosovu, pa nek uzme moju
moju glavu, ne dam Srbiju. Knez Lazar, po drugi put među Srbima. Čekajući jutro sve srpstvo da svane i da vidovdanski oglase se petli, kad zvezda vodilja znak tadne zasvetli, opet ću obići visoke dečane, a jutrenje poći da zateknem braću, bit često od njih da primim, zagrlim Stefana, a da me nauči kako ću i šta ću nakon 6 vekova ovog vidovdana. Ispovedit ću se da me teške muke celog roda svoga vetremica more. Ko se prima mojem vezaje ruke, kome to dočeka, zašto svi romore, a od Pečarši je pa do Gračanice i od Debeća. Preko poja pusta spusta se beše neka magla gusta, pa vidi samo Božu i ptice. Da mi je da sretan stradao ljubovana. Rekao bi meni kako je toplino, riba je da ga devetno sino, da je pitam, kamo ja to čekavana. Milice mi jutros u sveteni nema, od tajice moja čekao sam vesi. Hoće li me iko Bože jutro svesti, toplica Stefan, Kosančić za dremo. Pomozi, Gospode, gde je pleme moje. Pomozi, majko, da Kosovu vidim. Ne dajte, rođeni, da se bojim, stidim. Pobedi, anđele, ove nespokoje. Kako je lepa ova noć. Gle svuda, stopole, hrasta, bagrema i luda, u mlazerima zlatokosim pada, nesuštanstvena mesečina sada. Nad livadama gde trava miriše, u rasvetanim granama svrhnjiva, koje se crne posle bujne kiše, velika duša mesečeva sniva. Sve mirno, tajac, ćuti polje ravno, gde nekad pade za četa mačeta. Iz mnoge krvi izniknu odavno, crveni plav Kosovog požur cveta. Hej, crven cvete pregasla trava, 5 godinica nisam tebe dala. Kosovo mi pile krilom suzu krije, da to štete pitao me niko nije. A ja molim te, zbog ponosa junaka, zbog slave srpskog roda, zbog sreće devojaka i Božije blagoslova, ti ne daj da ti odem bez krsta i bez slave, ti ne daj vidovdane, daj me mine spomen svete. Boj, ponošu ti svi junaci Boga mole, da s nebesa sjajnu zvezdu spusti dole, da obasjačicom verom Sina Hrista, Gračanicu tebi stečane zočišta, da se vrati.
pašri na planinu, da jagan si izjaven na dimu, da i pojim da drago mi pozdrave. Sto noći stine nosi, a ljubav moja ime na oblak crkvu zida, da u njoj zaposi me cvete moj. Hej, anđeliće crkvicu da spuste, na srca duša nova bela grada. Neto mija sjajna zvezdo, piće moje, Oče naš, nek bude opet volja tvoja. Moj Bože, i život pitala, da bi tebe ovom rukom pjala. Tebi, prvenče tati, majkina ljubavi prva, bakina nado, bratove mile oči. Tebi, moj visoki bore, željan slobode, majkina suzo, rozo iz gore. Vama pevamo pesmu, vama heroji zemlje neomeđene, humki neizbrojanih, izbrojaše vas crne marame, za vama, deco, večno nošene. Ne brišite sećanja, iako je rana toliko duboka da srce slama, a slomljeno srce ko slomljeno krilo. Ne brišite sećanja, ma kako vam bilo, jer život bez sećanja još je veća tuga. Setite se prijatelja, zagrljaja, druga, a ja ću se sećati, pa ne duša voli. U sećanju ponavljam, tebe majka voli. Ne dam ljubav iz srca, ne dam srcu da umre pre mene, a njima Bog mi prostiti neće. Milicu malu, bolnice, škole, ugaslo cveće, ni moje reke što krvlju teku, ni suze majke što srce peku. Rušite silni, ja stojim ovde i nije me strah, jer ne dam srcu da umre pre mene. Ne dam. Jedne noći hladne, zima kad je bila, Srpkinja je majka čekala svog sina. Čekala je sina, molila se Bogu, s košara da dođe, donese slobodu. Al umesto njega pismo joj je stiglo, od sina junaka i na noge diglo. S ovog boja, majko, povratka mi nema, ko košare čuva, zna da zlo se sprema. Ja ti, majko, živ se vratit kući neću,
I sad već u crkvi zapalim i sveću, da Bog meni pokoj s junacima poda. Skupom cenom, majko, plaća se sloboda, a sina mogući i ovomu kaži, tvoje otac sine na nebeskoj straži. Tamo gde je Lazar svoju glavu dao, na kosmetu svetom i tata je pao. A je sada čedo kraj Miloša stao, a Hristos mu odmah carstvo večno dao. Ko ne pamti podvig s Košnara junaka, neka stigne kletva kosovskih junaka. Ko ne pamti podvig s Košara junaka, nek ga stigne kletva kosovskih junaka. Još želim hvala svima vama na pažnji i dok smo imali akademiju, nešto što mi je prošlo kroz sećanje jeste, ako se dobro sećam, posle bitke na Kosovu, kada je vest o tome stigla u Francusku, na Notre Dame su zvonila zvona. I nije upravo slučajno što smo danas imali čoveka koji je došao na liturgiju, čiji je otac Francuz, a majka Srbinja. Veliki francuski narod, kada smo, koliko god mi to želeli ili ne želeli da priznamo, čekali Rusiju i Grčku, Francuzi su uvek bili tu ispred njih da pomogu. Još jednom svima vama hvala.